zumtu he zumlotu he aho paoh doctrine timi zumhning pomning kha kan nei cio timi kha a zarkhatnak ah kan rak chim i kan hnu zarh ah khan a tlangvok in kan van chimmi cu cu kan neihmi doctrine kan timi kan zumhmi kan pomning cu khoika dah kan lak, khoika dah a rat timi kha kan hnu zarh ah khan kan rak chimmi kha a si. I atu kan nih chan US ram ah um cangmi kan si cang caah hin kan duh zong duh lo zong ah Bible cawnpiaknak siseh, Bible in a rami zumhning pomning hi kan herh hrimhrim timi hi tuchun caan ah hin van chim ka duh le kan umnak ram hi philosophy term in van chim ahcun relativism ti an ti i cucu objective truth kan timi biatak timi kha a um ti lo ti a aupi mi ram ah hin kan um cang le US ram cu kan theih bantukin atheist an umnak hmunhma a si. Pathian a um ti lo, Pathian um lo tiah a chimmi ram an si i cun agnostic pawl, Pathian cu um zongah um lo zongah a poi lo tiah a timi ram ah kan um. Cucun i relativism tiah kan timi cu zapi zaran nih cun pakhat a fonh pakhat cu pahnih si ti kha zapi nih kan theih dihmi kha si, el awk a ṭha lo. Sihmanhsehlaw relativism timi a kalpimi a pommi pawl nih cun pakhat a fonh pakhat cu ka caah cun pathum si tiah a ti ahcun amah caah pakhat a fonh pakhat kha pathum si ah khan cun amah caah amah kha biatak a si, amah caah a hmaan tinak khi si. Cucaah cun Jerusalem ah kan theih bantukin nu pawl zong nih pa ka si an ti, pa pawl zong nih nu ka si an ti i cucun I identify myself as an ti i uico bantukin maw, saveh bantukin maw, keimah le keimah hi identify kai tuah an ti si si ah khan cun khamat tu khan an tlong an leng i anmah nih an hmuh ning kha anmah caah a hmaan chung paoh kha cu mah kha a hmaan ti khan chan ah khan a ummi kan si tikah kannih zong hi zumhnak lei ah hin ka zumh suah ti tiang lawng kha si ti loin kan zumhmi hi Bible ah hin ai base taktak maw, Bible in a ra taktak mi a si maw timi zong kha zohchih lengmang kha a hau. Cucun situation ethic kan ti i hi pawl hi cu philosophy terms i cun existentialism timi pawl cu vawlei hi zeihmanh sullam a nei, vawlei ah hin zeihmanh sullam a nei lo, cu caah cun nuamhnak kan timi cu kanmah tein kan kawl a hau, cucun kanmah nih a nuam kan timi kha kanmah caah a nuam ko si si ah khan cun mah kha kan chuah hnawh chan a si tiah a zummi pawl, a kalpimi pawl kha an si i cucun US ram cu kan theih bantukin minung sin ah a rami philosophy pawl kha tam tuk a um tikah hin cu bantuk ram ah cun a ummi kha kan si. Le Laitlang lei ah kan va um si law hi pawl hi kan chim lo zong ah hin a poi tuk lai lo na tiin US ram ah cun kan um cang caah hin hi pawl karlak ah a ummi kan si i a hlei in kan fale pawl cu hi pawl sinah hin a ṭhangmi, sianginn a kaimi, fimthiam cawnnak fimthiam cawnnak la ca a cawngmi an si tikah hin hi pawl zong hi a hlei in fale pawl caah hin cun rak zoh bak hi a haumi pawl hi a si i cuacun nulepa lila zong siseh, fale lila zong kan zumh kan timi kan zumh ning kan pom ning hi Bible in a rami si maw, Bible chungah ummi a ummi si maw, Bible chung i a ummi a si lo si si ahcun kan zumh ning kan pom ning kan timi zong kha chun ah chun bantukin, zan ah zan bantukin atu le tu khin thlen lengmang dawh dang khin te khin kan um peng lai i cuacun Khrihfa mi a timi nih hin ahodah kan zumh ṭha tein kan theih a hau. Jesuh Khrih kan zumh kan ti si khan cun cucu Jesuh Khrih cu zeitindah kan zumh? Zeiruangah Jesuh Khrih kan zumh kan ti tikah hin Trinity nih kan zumhmi Jesuh Khrih, Oneness nih kan zumhmi Jesuh Khrih, cucun Jehovah Witness nih an zumhmi Jesuh Khrih, cucun Roman Catholic nih an zumhmi Jesuh Khrih, kan zumhmi cu Jesuh Khrih sana tian kan zumh ning kha ai dan cio tikah aho siset dah, aho taktak dah kan zumh timi kha ṭha tein kan theih a hau. Cucun zeiruang zeicah dah kan zumh, cucun zeiruangah dah kan zumh ka pawl kha ṭha tein zumtu a simi nih cun kan theih a hau. Zeiruangah ti si cun kha kan zumhmi pawl nih khan kan ziaza kha a kan sersiam i kan umtu ziaza zong kha a kan sial i kha kan zumhmi pawl nih khan khoika dah kan kal mu, kan destiny khoika dah kan kal, khoika dah kha kan zumhnak nih khan a kan phakpi timi pawl kha kan zumhnak nih khan kan nunnak hi kan theih lo kar tein an rak kan mongh cio, an rak kan hruai cio tikah kan zumhmi hi fiang sitset tein ṭha tein kan theih a hau. Le doctrine kan timi, zumhning pomning kan timi cu hi vawlei ah hin pathum lawng in lak khawh si i pakhatnak cu doctrine kan timi cu Pathian sin ra, pahnihnak cu minung Satan sin ra i pathumnak cu Satan sin ra. Cun na zumh ning na timi, ka zumhmi ka timi, ka pom ning kan timi vialte hna hi hi pathum sin a ra. Cun Pathian na zumhmi kha Pathian sin a rat lo ahcun Satan sin maw rat lai, minung sin ma rat lai. Kha lawng lawng kha si. Like tha tin van check cio hna sih law atu hin kan zumh ning kan timi kan pom ning sat sat te hi khoi kha sat sat tein dah a rat. Pathian sin taktak in a rami si hna maw? Pathian sin kan timi cu Bible in a rami si hna maw? Cuti si lo si le Satan sin dah a rami si hna. Satan sin rami kan ti tikah hin Satan nih a um lomi pi kha hi hi ka cawnpiaknak si, mah hi keimah doctrine si, mah hi zum u tiah kan ti lo cu. Satan nih Eve a tukforh ning kha kan theih ko. Pathian bia, Pathian bia lila kha a hman le natein Pathian bia lila kha ningcang loin amah duh ning in a van khi a van merh caah mah ti kha Eve kha khan a thlennak Eve nih a zumhnak a si lo. Cun Satan doctrine kan timi, Satan cawnpiaknak kan timi cu Bible he ai kalhpi zong kha a si lem lo natein Bible he ai kalh ṭung lo natein ai kalhmi mit nih hiti van zoh ah khin le khi van thleidan a harmi ṭungmi pawl khi a si. Cuacun kan zumhmi kan timi kha Bible chung taktak hin a si maw si lo timi kha ṭha te khan zoh lengmang kha hau. Zeruangah Satan nih Bible hmang zong in cawnpiaknak hi hi vawlei dirhka tein atu tiang a thlen lengmang hna caah hin cu thlenmi ah nangmah le keimah zong kan i tel lo dingmi kha a biapi taktak. Cucun minung cawnpiaknak kan timi cu Bible ṭhiamṭhiam in an lak na tein Bible kha ningcang loin a kalpi mi kha an si i kannih cu Khrihfa kan sinak hi kumza leng Laimi cu kumza leng kan si cang caah Bible he ai kalh tuk pi in cawnpiaknak pawl hi cu kan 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 zum lai ti cu ka zum lo. Le ni kum kum nolh hrawng ah Facebook hrawng ah kan hmuh dingmi cu Kawl pa kai pan pal Kawl pa masim ma Kachin pa dak evangelist in a vak mi si i cu nih a timi cu keimah hi Pathian nih thlahmi ka si. Cun nangmah hi mu nu nu kha nangmah hi Pathian nih ka nupi ca dingah a ka timi na si ti i cu evangelist pa lila zong cu nupi keimah ka theih tawk ah cun nupi pasarih voikhat ah pasarih an nei le a nupi pasarih lila zong cu amah sinah khan an um le kha bantuk cawnpiaknak kha cu kanmah Laimi si cun van ra se lo ahohmanh nih a zum cu kan zum lai lo. Kha tiang tiang kha cu kan nih kha cu kan hrut ti lo te ko si le sihmanhsehlaw minung chung zong hin Satan nih a rak hmanmi hna kha an rak um peng ve i kan theih peng kan i fian peng a haumi cu Satan nih Khrihfabu chung lila zong ah hin hi amah agent bantukin evangelist pawl bantukin Satan nih ai hmanmi hna minung pawl zong an um ve tikah hin tuchan zumtu a hlei in US ram ah ummi zumtu bang hna hi cu Khrihfabu chung i kan luh kan chuah kan cawl kan canghnak ah kan i cawnpiaknak zong ah hin ṭha tein kan i ralrin dingmi kha tuchun caan zong ah van chim ka duh. Cucun ka hin Cathiang chung kan zoh tikah Matthai 16 chung kan zoh tikah ka hin hmuhning ruahnak pathum ti um i minung sin a rami ruahnak, Pathian sin a rami ruahnak le Satan sinin a rami ruahnak ti kha a um i Pathian sinin a rami ruahnak cu Jesuh Khrih a hmuh ning ah khan a va fiang i sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih keimah cu ahodah ka si tiah mi a hal hna tikah khan minung sin a rami nih cun Jesuh cu nangmah cu Elijah maw na si maw, Jeremiah maw na si maw, prophet pakhat dah na si tiah an leh i cucun Satan sin a rami ruahnak nih cun Peter ruahnak ah khan Satan kha a van luh tikah Jesuh Khrih Calvary vailam i thih dingmi kha zelo nih Satan ruahnak in Satan ruahnak kha Peter nunnak ah a van luh tikah Peter nih cun Jesuh Khrih kha Calvary vailam i thih ding kha a duh piak lo. Cun ruahnak kan timi zong ah hin Pathian sin a rami ruahnak, minung sin a rami ruahnak, Satan sinin a rami ruahnak pathum zong kha a um ṭhiamṭhiam. Le Le ka hin Pathian sin a rami cawnpiaknak, minung sin in a rami cawnpiaknak, Satan sin in a rami cawnpiaknak si i Deuteronomy 32 chungah cun ka doctrine cu ka doctrine cu hi ruah bantukin a sur lai tiah kan hmuh i phungthluk bia 4:2 chungah cun kan pekmi cawnpiaknak cu a ṭhami cawnpiaknak si a ti i Titus 2:10 chungah cun Khrih cawnpiaknak kha an upat khawh nakhnga ṭha tein rak kilveng tiah kan hmuh i minung sinin a rami cawnpiaknak cu kan caah a ṭhahnem lomi hmual a nei lomi ka si i Efesa 4:14nak zongah cun hlenthiammi hna cawnpiaknak tilet kha ti mah chung zongah khan ṭha tein rak i ralring u tiah fial kan si i cucun Satan sin a rami doctrine cu Pathian bia kha hmang ṭung in Pathian nih a timh ning in si loin Pathian nih amah nih a duh ning in hi vawlei ah a duhnak kha tlinnak ca dingah si loin Satan nih amah duhnak tu kha tlin dingah hin Pathian bia zong hi a hlen a hman lengmang ve i a hmasa bik zongah Genesis 3:1 chung zong kan hmuhmi cu Satan nih Eve kha a hlennak i kha a hlennak te kha atu tiang zong hi Satan nih a hman peng le Satan hi minung kan nunnak ah rian a ṭuannak ah hin a tactic kan timi minung thlennak i a hmanmi hi a thleng lem lo. Le a hman ṭhing te kha a hman a hman peng ko na tein a poi ve nak cu zumtu zong cu a sualmi kan si ve caah khan cu Satan thlennak lila zong cu a zum lengmang mi kha kan rak tam tuk i Satan thlennak ah a tlu lengmang mi zong hi kan ram kan rak tam tuk ve. Cu ahcun kan neihmi doctrine hi Pathian sin ma a rami si, Satan sin ma a rami si, minung sin ma a rami si timi kha pumpak pakhat cio ṭha tein i zoh lengmang ti kha ka duh. Zeiruangah doctrine kan timi cu thilnu bantuk si i a ṭhami vialte zong kha a hrawk khotu a si. Cun doctrine kan timi cu thli bantuk ṭhiamṭhiam si i Pathian bia ah na zumh ning na pom ning kha fek tein na chiah ṭung lo ahcun a hmaan lomi a hmaan lomi cucun Pathian bia in a ra lomi cawnpiaknak nih a rat an phak tikah khan na zumhnak zong kha khi fiang huaha lo na um lai i cucun Khrih sunparnak ca ding zong ah khan na nung kho taktak lai lo. Le cucun doctrine kan timi cu ruah bantuk zong hi a si i a hmaanmi a dikmi Pathian bia ah ai hngatchanmi doctrine taktak na neih si si ah khan cun na nunnak ah theipar zong tampi na tlai lai i midang ca zong ah hin a ṭhahnemmi na si lai le cucun cu doctrine kan timi zumhning pomning kan timi cu a dammi a ṭhami kha a si hau i a thiangmi kha a si hau. Job 11:4 chungah cun ka doctrine cu a thiang tiah a ti. Cucun cu doctrine kan timi cu Bible in a rat a hau. Kha ka van nolh ṭhan lai. Doctrine kan timi kan pom ning, kan zumh ning kan timi hi Bible in a rat hau. Bible in a rat lo ahcun kha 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 ṭha tein na zumh ning na pom ning kha ṭha tein ruat ṭhan. Cun aho nih pulpit cung i aho nih cawnpiaknak i an dir caan poah ah zeibantuk in an chim zongah Bible ah um maw? Kan zoh peng lai, kan tah peng lai. Bible um lo si sia khan cun kha kha cu thuk deuh in kan ruah khi a hau. Cucun zeiruangah ti si ahcun cu Bible a ummi a rami doctrine cu biatak cawnpiaknak ca zongah siseh, palhnak cawnpiaknak, elnak ca elnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein umnak ca dingah umnak ca dingah a ṭhahnemmi pawl kha an si. Cuahcun hi kan doctrine hi a si khawh chungin Bible chungin i hngat sehlaw Bible chungin lan si ti kha kan van duh. Cun cu doctrine kan timi cu Cathiang chungah ṭha tein kan hngat kan hngatter i Cathiang chung ṭha tein kan base si si ahcun cu kan neihmi kan doctrine cu ṭha te zong in nitin tein kan zulh khawh dingmi zong kha a biapi i Paul hi a cawnpiaknak le a nunning kha pakhat hmanh a cawnpiak ning he kal in Paul hi a nung lomi si i a cawnpiaknak le a nunning kha ai rual tein a kalpi khomi pa a si i cucun doctrine kan timi nih hin kan ziaza zong hi tampi a kan ramh ve. Aho zeidah kan si, ahodah kan si timi zong hi kan zumh ning nih tampi kanmah zong hi a kan sersiam ve. Cucun a hmaanmi a dikmi doctrine ṭha tein Bible i ai hngatmi kan neih si si ahcun pakhat le pakhat atu fellowship kan timi kan i hawikomhnak zong hi tampi kan nunnak ah rian a ṭuan lai. Le atu zongah kan nih Laimi Khrihfabu chung zong in mi tam u cu Khrihfabu nakin khua le pengtlang kha pakhatnak deuh ah chiami kha kan um. Le Khrihfabu nakin khua le pengtlang kha a biapi deuh tiah na ti si sia khan cun mah kha na doctrine pakhat si ve cu, na zumh ning na pom ning pakhat si ve. Cun mi cheu cu zei si Khrihfabu le peng khua hna kha activity ai tong te ko si. Ai ton tikah khan ah Khrihfabu nakin khua kha biapi deuh nan ti le Khrihfabu nakin khua kha nan kal deuh. Zeiruangah na doctrine ah khan Khrihfabu nakin khua kha biapi deuh na chiah ca khan si. Cun mah kha mah kha zei si ti si khan cun kha doctrine kan timi na zumh ning kha Bible ah ummi si ti lo. Nangmah ruahnak in cu minung kan timi nin a rami si cang caah khan Jesuh Khrih nih a dirhmi Khrihfabu nakin na khua na peng na tlang kha biapi dawh khan na chia. Kha cu ahcun na doctrine nih khan na theih te khan nangmah kha an hruai cu, an uk cu, an mongh cu kha kha si cu ahcun hi abana bia khua nakin Khrihfabu nakin khua na kha peng le tlang na kha pakhat do na chia i biapi do na chia si sia khan cun mah kha na zumhmi na pom ning si caah cu na zumhmi na pom ning cu Bible ca va kawl na hmu lai lo. Cun na zumhmi na pom ning kha Bible ca a um lomi na zumh na pom tinak khi si. Cun kha tiang tiang zong kha kan i check dingmi, kan i zoh dingmi, thlalang kan i bih dingmi kha van, van chim ka duh. Le ka mun tia hin Korin kuat hnihnak 3:15 ahcun nan zumhnak hi a tak ma tak lo, a tak ma tak lo, zumhnak chungah nan um tak ma um tak lo ti kha nanmah nanmah ṭha tein i zoh u tiah Paul nih Korin khuami Khrihfabu pakhat ca a kuat hna i cucaah cun hika mun ah hin a rel in ka van rel lai i Kan zumhnak, kan doctrine pawl hi ai palhmi a si sual nak hnga lo mu. Lungcung tlami thlaici a theitu bantukin a hmaan lomi zumhnak nih lung a thawhter khawh. Farasi hna bantukin a hmaan lomi zumhnak nih lenglei nun a sersiam. Jew mi hna bantukin a hmaan lomi zumhnak nih Khrih kong ṭha tein chim khawh a si. Siangpahrang Saul bantukin a hmaan lomi zumhnak nih a sual a phuan khawh. Ahab bantukin a hmaan lomi zumhnak nih nun ṭhum, nun ṭhum i buri i ei in vutcam i phulh khawh a si. Esau le Judah bantukin a hmaan lomi zumhnak in ngaihchih khawh a si. Farasi hna bantukin a hmaan lomi zumhnak nih biaknak min in i pek le cawl Khrihfabu chungah cawlcangh khawh a si. Ananias bantukin a hmaan lomi zumhnak nih siang ngai in chawva Khrihfabu zongah pek khawh a si i Philip bantukin a hmaan lomi zumhnak nih Pathian bia an chimmi theih caan ah thinphan ngai khawh a si. Hebrew pali Hebrew paruk pakhat pali ahcun a hmaan lomi zumhnak nih biaknak hi a teh khawh ve. Lot nupi bantukin a hmaan lomi zumhnak nih biaknak nih a chuahpimi caanṭha hna hi caanṭha hna hmangin i lawmh khawh a si i a hmaan lomi zumhnak nih thawngṭha a chim khuaruahhar thil le khuachia a ṭhawl khawh ve. Diotrephes bantukin a hmaan lomi zumhnak nih Khrihfabu chungah rian sang ṭuan khawh a si i Demas Paul a hawi bantukin a hmaan lomi zumhnak nih thiam ngaiin phungchim khawh a si i mihrut virgin panga bantukin a hmaan lomi zumhnak nih lenglei daihnak um khawh a si. Cucaah cun kan zumhnak kan timi kha khoika taktak dah a rat? A hmaan ma hmaan lo, a dik ma dik lo, Bible in a rami sama salo timi kha ṭha tein zoh hna usih. Zeiruangah Satan nih hlenmi kan si sual ahcun hi kan thih hnu nunnak hi cu ahohmanh i chiar khawh awk a ṭhat ti lo caah hin caan ṭha kan ni lo ti hin kan zumhnak hi a dik maw dik taktak lo ka zumhnak nih hin biakinn dah ka phakter maw? Atu Jerusalem ah kan um le Khrihfabu chungah kanmah CBC USA chung zongah Monday to Friday rian ṭuan in Saturday to Sunday rian zong ṭuan ti lo in ai pum kho a si ko na tein kum khat ah voi khat hmanh a pumhter lomi zumhnak cu tunai i ka van relmi ai palhmi zumhnak ka si ko lai. Hika i a ṭhumi vialte hna cu nan zumh ning nan zumh ning nan pom ning pawl hi Pathian sinin a rami Bible chung a rami zumhnak a si kho men. Fiang tein kan thei lo. Natein zumhnak ka nei a ti ko ṭung i kum khat ah voi khat hmanh biakinn a phakter lomi zumhnak cu a fiang komi cu ai palhmi zumhnak a si kho mi kha si i cun hi doctrine kan timi hi a biapi tuk caah hin kan neihmi doctrine cio hi biatak tein thlalang van bih hna usih law Bible chungin a rami a si maw si lo timi kha tin van si law hla hruaitu zong kha zaangfah tein cu le vang kai cang ko u law tuan i ka van chim bantuk khan kan fale pawl hna zong hi nan zum tuk maw zum tuk lo tikah ṭha tein rak lengmang hna u. Zei ruangah kan umnak vawleipi kha a phunphun in biaknak lei zong a siseh, vawlei lei zong a siseh, cawnpiaknak kip ai cawhnak hmunhma a si caah hin kannih zong a hmaan lomi, a dik lomi, minung sin a rami, Satan sin a rami cawnpiaknak ah a tlumi kan si ve sualnak hnga lo. Hihi kan doctrine hi Bible in ai hngatmi doctrine a si dingmi kha a biapi tuk timi kha tuchun caan ah van chim ka duhmi si. Bawipa nih kan zapi ca thluachuahnak kan pek piak ko seh.